Daba 3 daar. Yesu mɔr paŋ wosa. O ki'im na, ɔn wana gɔsum? Yesu, Yesu, faa m pɔyɔa yemir yɔɔri tisim. Fa'a, zom m nimba'alig ɔana yuum 12 ma'a ka bo'od kum. Fa'a, kɛm ma suŋum. Jairus, le ka'asum. Yesu. Fu pɔyɔa la kpiya, da lɛm ye soŋer pa'an la saan ya'asɛ. Da zɔ dabiem. Niŋim yɛda ka o na nyɛ laafi. Da kum ma, o pu kpi amaa o gbisi dɛ̃. Biiga, duom. Tisim diib kɔdi. Cɛrisim. Da ya sɔɔ bondini naam la yela. Farisiu dɔɔ kaŋa daa bool Yesu ye o kiŋ o yin na ka ba di. Ka Yesu kiŋ yin la ye ba di. Biisɛ, kɛmi na, kɛmi tɔtɔ. Ya wum ya? Kɛm. Ba gos ka ba yelbe'ed wosa asum. Pɔ'a la ed bɔkpala. M zi'isige. N niŋ bobo ni. Dau kaŋa ya'a sid aan na wena m nɔdi'as, o na'an baŋin pɔ'a kanɛ si'isʋ la aso. Pɔ'a ŋwa anɛ toombe'ed so? Simon, m mi pɔ'a asɔ. Cɛr ka m yɛl f siel. Sam di ti ba yi'ira cɛmpɛɛn ligri sɔɔ saan? A yini di'e yon 50 ka ɔŋa la di'e yon 50. Ba sɔɔ sɔ pʋ yãn yɔg sam la, dinzug o kui sama la wosa. Ɔni na nɔŋ ligri daan na hali? M tẽ'es ka ɔni sam mi zo'a la na nɔŋ o bedgo. Fu mɔ ya. Fu nyɛ pɔ'a ŋwa? N daa kɛ̃ fu yin ka fu mɔŋ m kuom. Amaa pɔ'a la nintɔm ka o zaŋe piem nɔba ka duuse ba nɛ o duobed. Fu pʋ naas m mɔak m nɔɔrɛ. Amaa mam kɔɛnɛ la pɔ'a la kpɛ mɔakrɛ m nɔba. Fu pʋ tisim kɔa mim m suom zugɔ. Amaa o suom mam nɔba ni tʋdaari. M yɛt f ni ye, o nɔŋ m la paal ye wʋna m yisi o tombɛ'ɛd wosa bas. Ɔni pĩini a bie la, o nɔŋ a bie la. M yisi fu tombɛ'ɛd bas. Fu yɛda fãa f, kɛm ni suma'arsem. Ka ba pae Gadara teŋen, le ni kpe'e Galile. Yesu, Wenem Tɔtar Biiga, bɔ be ti sisʋʋg nɛ? M belem mi f nɛ, da namis ma. Fʋ yʋ'ʋrɛ? Legion. Ti belem nɛ, a yei ti sig kum bɔ kun la. Kel ka ti kpɛ' kurkur nam la ni yem. Hey! Lɛb nɛ na! Zi'e nɛ mi! Zi'e nɛ mi! Ka kikiris la yi daga la ni. Lɛb nɛ na! Ka kpɛ̃' kurkur namen la. Yinkpala ni, fa'a ni kikirik, kimsa, yim zi'ig kaŋa ni, kimsa, yinkpala ni. N na dɔl f keŋ zĩig wʋsa? Kel ka n dɔl f. Kulum yin, ka tʋ'as Wenem a maal si'el. Yesu duosid kum ka kɛt taalɛ basid. Din kɛt kaman ãn wala? Yesu mʋr paŋi tɔɔŋ kikiris wʋsa? Din yɛt yepɔ, man a sɔ' nɛ man nadɔl sɔ'ɔ?